Hallo léif kleng a grouss Piraten an häerzlech wëllkomm an der Witzerkëscht. Haut hu mer rëm 3 Witzer op Lager. Zwee gi vu mir erzielt an een vun engem Séisswaassermatrous, well déi fannen déi Iddi sou flott, dass mer gutt gelaunt duerch d'Kantantarän, nee duerch d'Quarantän, nee duerch, oh, duerch d'Quarantän wëlle goen, dass si lo och scho matgemaach hunn an e puer Witzer erageschéckt hunn. Dat kënnt dir iwwregens och maachen. Bon, dir wësst, et ass fir ze laachen, also sëtzt iech schéi gemittlech dohinner, spëtzt är Oueren, well hei kënnt elo schonn deen éischte Witz. Hei, de Pitti sëtzt an der Klass an e wullt mam Weisfanger an der Nues. Äh, seet d'Joffer, so Pitti, et wullt een net mam Weisfanger an der Nues. Hei, do hëlt de Pitti den Daum an hie wullt mam Daum an der Nues. An du seet en zu sengem Noper, Äh, jo, et wullt ee jo net mam Weisfanger an der Nues. Sidd dir prett fir den zweete Witz? De Pitti kënnt eemol heem a gesäit säi Papp, wéi deen do sëtzt a ganz konzentréiert stréckt. Freet de Pitti, Äh, Pappa, so, wat strécks du do? Oh, ech strécken e Plover. Ma firwat strécks du da sou séier? Majo, ech wëll fäerdeg si mat strécken, iert d'Woll ganz opgebraucht ass. Kanner, wësst der wat ech mech gëschter Owend gefrot hunn? Wann een d'Schlaang, wann déi ze vill Rum gesippt huet, schläicht déi da schnurstracks iwwer d'Deck vum Schëff? Oh Mamm, dem Steiermann Georges Ly säi Witz, dee war natierlech top. Voilà, dat war et och scho fir haut vun eis. Mir soe Merci, dass der ëmmer mat derbäi sidd an vergiesst net, bleift dobannen, haalt et nach duerch. Ech weess, et ass laang, mee wann der onbedéngt eraus musst, dann dot äre Mask un. Ciao!